tekitä. Paremmalla äärellä Subotin. Sen edus Kaimar Saagil suurepärane võimalus ja lööb ja vaadaku posti kõrvale. Kaimar Saag, neljandat korda tänavusel aastal põhikoosseisus ja viib 47. mänguminutil Tallinnale vaadi 1-0 juhtima. No Subotinil lasti otsida kahe keskkaitse vahele, leiti Kaimar Saag üles, Saag sai rahulikult palli enda alla võtta, ette võtta ja lükkas vasaku posti kõrvale, mis koos selja taha, nii et 1-0. Vaatame uuesti, Subotin. See on kõik korras, kuigi viimane mäng Tammekaga vist kõige nii-öelda kaitseseisukohast kõige tugevam ei olnud. Ja nüüd Kaimar Saag, 62. minutil oli Roman Šmiško natukene väravast väljas ja 25-30 meetri pealt üllatab väravavahti ja viib Levadia 2-0 juhtima. Kaks väravat tänases kohtumises, hooaja kolmas värav Kaimar Saagilt ja suurepärane värav. Võiks öelda, et midagi sarnast löödi nädal tagasi Levadiale. Martin Hurt tõsi küll natukene lähemalt. Tõesti trahvikasti, vaid üks mees on sealt kaitsesse jäänud. Tuleb ta pikenduspall, on trahvikastis, seal on löögivõimalus Narva Transil, aga ei saa veel Levadia trahvikastit välja löödud palli ja seal on võimalus ja 6-1 ära. Ja Aleksei Jakimovic. Ja number 21. Aleksei Jakimovic, number 21. Aleksei Jakimovic. Üles Jakimovic mängib pareiko üle. Toimus see kõik 21. minuti alguses. Kasutati standardi öelda maksimaalselt ära ja tasuks väravad selles suhtes. Kes poolkaitse positsiooni ikka, jah? Ja vist sinna jääbki. Ja nüüd vasakul äärel Luts. Väga hästi rinnaga sai palli alla võetud ja liigub otsajoone poole ja otsib seal Maarinit. Ja nüüd on võimalus Kaimar Saag! Number 3, 84. minut ja mees, kelle mängu tasemes tänavusel aastal on kaheldud ja kaheldud, tuleb lõpeks põhikoosseisus platsile ja saab kümara endale. 84. minut ja taaskord Lutsu kaudu vasakult ääralt võeti rünnak üles ja Viljandima poiss Kaimar Saag viib 3-1 Levadia juhtima. Tõesti hea koha peal oli või õige koha peal oli ja pall kukkus. Kukkus ette, aga taaskord läbi ääre see rünnaka algab. Ja Peha leiab Lutsu. Niit mängijad on, aga tundub, et Luts vasakuga ja rikošet ja vasta matti. Ja Matrosov palli ikkagi puutuda ei saanud. Aga jah, võttis müüristi rikošeti ja